neli Ronjit Rongpi lo. Neli ahin pen kepachiniji mate neli ladak nanglitum kadokave pini kachetong muluk jitu nelitum Dimasa atum pen pangrumpet nelitum kadokave Rongphli. Labangso non nelitum neli ahin mate neli rong pen kachiningri lapulo. Kedamtang je nelitum Congress pen danglok non BJP sorkar ke non ruling bomlo. Laso angbong ningkan ko-an ne nanglitum madu sitame chini. Halaso kesung keboi pen neli kachetong mate nelitum arat atum an sitame labangso kachetong nangkok kepuset pen ajok. Lasi non nelitum abangke ning kachelar ponji paklang. Heke pini nanglitum press meet atum angno si neli goiklo. Lasi neli ahin pen kepuji pu abangke lapu-an lo. Je ilitum kajat le chipu pusita methang alongri longpat, methang kedothipji aphan ilitum tribal atum an ajang jati chipu pera, dhorom chipu pera, labangso along ilitum isipet la khei nerkep amuluk ilitum non theklong bomlo. Anuttin abang punon tame mobile do pen ilitum kadokave ta chini kholo. Prai meeting kedun longle atum sitame lamthe penang an kachini abang pusi onglo pusi neli thelo. Lasi labangso ateng pen pini arni an neli sitame nangchetongdun long apot neli tampik lapen ning karong ning chethepik alangli Sar J I Kathar aphan, alangliphan si ilitum kadokave nelitum rong receive nang sita nelitum laso vote MP along abangke nelitum jok pensi pehaipo pu neli chetheo. Lapen neli lam kung hini lam ningjedamji mo ilitum tribal aso ajat le pu sitame inglong aso atum anke nang thekthe kethurdun tong thekthe atum ta do-ikpik lang. Hala hai abangke langdamde si, hala kethek kerechon her ha kopi pilo ne atum asapso ketok kelang do atum aphansi monit kechehok pon lapusonsi klang ponbom. Jo, lapuson alam jongsi dolo pulo, lasonsi dolo pulo te ilitum Karbi akhei ke kopuson pusi kereng do. Keduk atum ke kheti choklem cho, kheti kechoklemji ajakong le kedo nang la. Halaso ajakong ke konat pu nang ile ko. Ilitum chotoi dunlo, chopahai dunlo. Kali kalang pen sitame non ke athak kardubom ningkan krepho an nangsolai bomlo. Non neli pudamji Sing Rongpi arong. Neli sar non dobom alangliphan sitame pudamji. La Omor Tisso jitu alangli ke nelitum Rongpi arong pen ke alo kachipipede kalilo. Kesorsa alam ta kalilo, alam ta ahokpet. Labang neli ningje dakji je nelitum rong ke rong-ok along a-place kachohang non pu-an ta nelitum papihup nangkepipe lapuson si dobom lang. Nangthek nang kelang. Nangpipo tiko, dopo tiko pu nangkepu kethak tot dak rong gaonbura aphan ta. Anke gaonbura man nelitum gaonbura atum abang ta rong abang ko chethanpo. Loi ke pidun bomlo tiko non anta nanglangle-detlo itum aphan ke. Kopu lang. Athe nelitum arong abang ke lapuson lo je kethek kere abang pu komrelo. Kavedet pen ajoine pensi nelitum aphan lapuson backward nangkepinchonglo ma pusi neli ahin pen ke mathadam ronglo. Lasi neli non kepudamji abang ke lapuson chemathathe pinra ilitum non ahokpet kemang jitu J I Kathar sar aphan, alangliphan si pehai pulote ilitum ke mo arnisi labang ke ilitum abang ke Sixth Schedule ajakong ta vangvekpo, laso Sixth Schedule ajakong pensi ilitum ke kadokave tribal aso atum anke dodun methak mepoi methang longle patta adhikar hen chang sami ilitum longpet pu ning chethe pensi pini labangso Habri dun, non tribal ko se, jini Karbi Anglong ha, ticket rida kakhuri do. Ticket la jini, hukumai do, ole bani suka do, tribal. Lok, atta jadi jauh jini. O, Sixth Schedule, atta jadi jauh jini. Nangkhui, jini, je katha ka jauh. Nije nije khorsa khulai da. Pokok jauh, deri ma nang ma thida jauh do. Paigo do, Dimasa, Garo, jini, Panasa, thikano Kuki, jong krep atta jadi jong pai kora ta ongta jong era jur khlai do. To khorso gere thika bon nije nije no. Sale ya cholai da khorso khai ko do salu mane jikunu makam jilai mane thika bon nije nije khai ko do bokot tene tene jini Sixth Schedule ni masi bon yawa lai si dum jong mano abu ko 8 bosor case khili da phaiba. Ha. 8 bosor case khili ba bo jong. Phaisa kha tribal buthu ni boko bo. Ten kha hearing khlai da bani hearing thomba jaya, hearing thomba jaya. Thika bo lasi ko jong main kha 8 bosor jong case khili da tribe ni jong case deda bo pai kha ole bani to ba. Jini tribe ni jur powerful jakha jini tribe Karbi Anglong aro Dima Hasao ha. Obo Sixth Schedule ni ortho ko buji da ta unda. Jini obo join in the katha na jini Kensimar kha. Ini konlo lole ha. Kesa kham ta kham le ba. Ibo APHLC ni. Butu jong. Tujong Dimasa ro. Congress ni run jong phut ri ri phai ba. ASDC bo ri ka. BJP ri ka. Thikela tini chung musi hubida maya. Lama tini kiri. Dikhor kiri di mailuya. Jal Mission ri ka bo tini khali choma bo. Chun si jade dini la ha kar kar lu. Di mailuya. Aro. Te subung kararo ne. Situ rima bosu ko ria. Ini osere bane se answer on seri ba, chala on seri ba. Subung kararo ne main, holama main, holama thang lap ya, hem lap ya. Office ba song media hamsi. Tini worker puru jagra phai ba, thuki ba. Duplicate ibo form lap ba, ibo rima ne. Ibo mai man. Aro bo na bo rang rei kere, thika bo jong. All jadi ajong no. Kisa kisa thika bo khamang lai da, bo sungku ba se sorkar ni poisa maya ba ni ako. Jong bo nang jong da no. Sixth Schedule ko, jong Sixth Schedule ha, jong je ka thaka kya ko deri ma thika no jong bai ko thar ba se. Dima Hasao abo bai ko ba no do, jong era Karbi Anglong abo bai ko ba. Thika la Karbi Anglong la. Okol Karbi sin niya, Karbi sin power niya, chin bo power dong kolai bani, atta jati bo power dong, atta jati jong ko deri ma nang ma thita krap ko ba. Bila do, film la do, kamo la do, kolai bani, jong je ka thako, bo news nuta tang da, krap Dima Hasao bo, masi chin Sixth Schedule la la pele jama jaya, ko pau them ta tang da, bo ken sima ba, putu la, hama muti, ang, bila do. Thika no, tini rasayani aba jole aba, khrep khana nai do, thika bo amasi, solokan rino bau do. J.I. Kathar, dema nama. Dema nama. Dema nama. Dema nama. J.I. Kathar, dema nama. Dema nama. Dema nama. J.I. Kathar. Tini, chunga Sixth Schedule ni se. 244 article amla Home Mission rep ya ba, rep ta kalong ya ba. Ko Congress first, Congress ain phai ya, ni ya ta chu sejam, sejam. Thik la, do boho, ini political leader boho. Ini Sixth Schedule ni laisi ko, mane 70 bosor jong laisi ko, Sixth Schedule laisi ko huida den ka political. Mane do besi na maya ba thibo, thik ba hui ba, pau ka jong. To ha po laisi ko mahi jini. J.I. Kathar sir, ini sungku ba, aru bo mote ini power bo 244 article ha, article A ha, rep ya ba, karau thai dum ba je, Sixth Schedule ni powerful.